President Mutharika wadzudzula mchitidwe omwe anthu ena akuchita pokupha anzawo kamba ka mphekesera zoti akusowetsa ziwalo zobisika za ena kuti ndi osavomerezeka. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, latsindika kufunika kwa chisankho chapadera pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo bungwe la Beautify Malawi Trust lati liyamba kuthandizira pa ntchito yosamala chipatala cha Bwaila mu mzinda wa Lilongwe pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Takulandirani. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha apolisi kuti alimbikitse bata ndi mtendere ndipo amange anthu onse amene akukhudzidwa ndi kufalitsa nkhani yabodza yoti ena akusowetsa ziwalo zobisika za anzawo m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Mneneri wa mtsogoleriyu, Cathy Maulidi, watsimikiza izi ponena kuti mtsogoleriyu ndi okhumudwa ndi imfa ya nkhanza yomwe anthu ena aphedwa kamba ka nkhanizi m'maboma awiriwa. Pakadali pano anthu pafupifupi 55 ndi omwe amangidwa kale kamba kofalitsa nkhani zabodza ndipo akhale akupita nawo ku bwalo la milandu posachedwapa. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, lachenjeza nyumba zoulutsa mawu kuti zipewe mchitidwe ofalitsa uthenga opanda umboni. Mkulu wa bungweli, a Mayamiko Nkoloma, ndiwo apereka chenjezoli mu kalata yomwe MACRA yatulutsa kutsatira nkhani yakusowa kwa ziwalo zobisika yomwe yachitika m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Ruth Chinangwa ndi Rashida Matandika alemba lipoti ili. A Nkoloma ati ngakhale nyumba zoulutsa mawu zili ndi mphamvu zofalitsa uthenga kwa anthu mdziko muno, alinso ndi udindo oonetsetsa kuti uthengawo ndi olondola. Iwo ati kufalitsa uthenga wabodza kuli ndi kuthekera kopweteketsa anthu osalakwa. A Limbani Nsapato ndi ofalitsa nkhani ku bungwe la Macra. Ndi zokhumudwitsa kwambiri chifukwa chokuti ndi nkhani yokuti itha kubweretsa chisokonezo mdziko. Taona kale kuti chifukwa cha malipoti omwewa kwachitika zipolowe zomwe zachosa zapangisa kuti anthu ena ataye miyoyo yawo. Choncho nyumba zowulutsa nkhani zili ndi udindo owonetsetsa kuti nkhani zomwe akufalitsa sizikudzetsa mpungwepungwe m'dziko muno, sizikudzetsa zochitika zosakhala bwino madera osiyanasiyana m'dziko muno. Ali ndi udindo umenewu, ndipo udindo umenewu umachokera mu zitupa zogwirira ntchito zomwe bungwe la Macra limapereka. Chiwerengero cha anthu omwe awamanga pa milandu yochitira anthu ena nkhanza powaganizira kuti amaba ndikusowetsa ziwalo zobisika za anthu ena chafika pa 55. Malinga ndi wofalitsa nkhani za polisi mdziko muno a Lyle Chimtembo, kafukufuku akupitilirabe pofuna kupeza anthu ena omwe anatenga gawo pokupha anthu asanu ndi awiri komanso kuvulaza ena awiri m'maboma a Nsanje ndi Chikwawa potsatira mphekeserazi. Mwa anthu oposa 20 ali ku ndende ya Chichiri komwe akudikira chigamulo ndinso ena anakali mchitokosi cha apolisi. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, wati Amalawi azindikire kuti chisankho chapadera nchofunika ngati momwe chisankho chilichonse chimakhalira poti chimathandiza anthu kusankha makhansala komanso aphungu omwe akawayimirire ndi kuwatumikira. Justice Mtalimanja wanena izi pomwe anayendera malo ena olembetsera voti mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuona momwe ntchitoyi yayambira. Apa Mtalimanja apempha anthu mdziko muno kuti akhale ndi chidwi ndi kutenga nawo mbali pa chisankhochi. Beatrice Mwape walemba lipoti ili. Atayendera sukulu za Bwaila, Chilambula, Bambino, Bwemba komanso ndende ya Maula kuti aone mmene ntchito yayambira, zinadziwika kuti ngakhale malowa anawatsegula nthawi yabwino, anthu amabwera mocheperapo. Wapampando wa bungwe la MEC-yu anati izi nzosadabwitsa poti ndi tsiku loyamba, koma ali ndi chiyembekezo kuti kabweredwe ka anthu kasintha pomwe ntchito ikupitirira. A Mtalimanja ati kawirikawiri anthu salabadira za chisankho chapadera ndipo sachiona ngati chofunika kwenikweni, koma alimbikitsa anthu m'madera onse omwe mukuchitika chisankho chapaderachi kuti atenge gawo pa ntchito zonse zokhudza chisankhochi. Iwo ati bungwe la mec lipitilira kufalitsa uthenga olimbikitsa anthu kuti atengepo gawo ndi kuwazindikiritsa anthu za kufunika kwa chisankhochi. Ifeyo tikupitiriza kuphunzitsa anthu m'madera mmenemu kuti azindikire kuti by-election ndiyofunikira. Mmene ilili general election, nthawi zambiri anthu by election timanyozetsa, timaona ngati ndi chisankho chaching'ono, koma tikumbukire kuti pa by election timakhala tikusankhanso otiyimirira ku palamenti komanso ku khonsolo, kusonyeza kuti ndichofunikirabe ndithu. Ndiye tilimbikitsa Amalawi kuti tiyeni tichione chisankho chapadera kuti ndichofunikira, chifukwa chitipatsa mpata kuti tisankhe adindo okuti atiyimirire. Mawu ake, mfumu Kamtedza yakwa Chinsapo yati monga mdindo ilimbikitsa anthu akudera lake kuti akhale ndi udindo pochita nawo chisankhochi ndi kusankha munthu oti awatumikire. Ngati mfumu, kukalimbikitsa kuti abwere kuno kudzachita nawo kalembera amenewa, ndikukhulupirira nena kuti chisankho ndi chabwino kwambiri, kusankha munthu amene tikumfuna dera lathu lino. Bungwe la MEC latsegulira kalembera wa voti yemwe achitike kuyambira pa 12 mpaka pa 18 Meyi, ndipo malinga ndi bungweli, anthu omwe adusa zaka 18 komanso omwe adzakhale akwanitsa zaka 18 pofika pa 30 June ndi omwe ali ovomerezeka kukalembetsa mukaundulayo. Dziko lino lichititsa chisankho chapadera pa 30 June m'madera aphungu a Machinga Mikoko, pakati chakumvuma kwa Machinga, Balaka Mulunguzi, komanso mawodi auliwa dera lakummwera kwa Karonga ndi wodi ya Kanjuli pakati chakumvuma kwa Machinga. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Bungwe la World Vision Malawi lapereka ntchito zomangamanga zomwe bungweli lamanga mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 za ndalama zokwana 7 billion ku boma la Malawi. Wapampando wa bungwe la World Vision Malawi, a Alfred Kaponda, ati bungwe lawo ndi lodzipereka pothandiza boma kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Akaponda anena izi ku Lilongwe pamwambo opereka ntchitozi. Zambiri mu lipoti ili la Madalitso Mhango. Bungwe la World Vision linakhazikitsa ntchito ya zomangamanga maboma 16 a mdziko muno m'magawo osiyanasiyana monga zamadzi, ukhondo, maphunziro, zaumoyo, mwa zina. Polandira ntchito zomangamangazi, nduna ya zamtengatenga ndi ntchito, a Jappie Mhango, anayamikira bungwe la World Vision Malawi kamba ka ntchito zomwe apereka ku bomazi. A Mhango anati ntchitozi zithandizira kutukula miyoyo ya anthu okhala m'madera akumudzi popereka madzi aukhondo, kupititsa patsogolo ntchito zamaphunziro komanso moyo wabwino, mwa zina. Mabungwe osiyanasiyana amene akugwira ntchito mdziko muno, ma civil society organizations enanso amakhala ndi mwayi wopeza ndalama zochuluka kuchokera ku ma donor osiyanasiyana, kuti atengerepo chitsanzo chabwino pa zimene achita a World Vision. Titakhala tonse tikukhala ndi mtima wofanana, tonse tikutenga chitsanzo chimene akupanga World Vision, dziko linotu litha kupita patali kwambiri. Choncho timati apemphe makampani akufuna kwabwino amene ali ndi kuthekera kuti tiyeni tigwirane m'manja ndi boma pofuna kutukula dziko. Tiyeni tiachotse anthu athu mdziko muno mavuto ankhaninkhani amene akukumana nawo. Poyankhula pomwe amapereka ntchito zomangamanga ku boma, wapampando wa bungwe la World Vision Malawi, a Alfred Kaponda, ati bungwe lawo likugwira ntchito zake pofuna kuonetsetsa kuti ana komanso mabanja omwe ndi ovutika akukhala ndi moyo wabwino mdziko muno. Akaponda anaonjezera kuti bungwe la World Vision lipitiriza kuthandiza boma pofuna kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. World Vision ndi bungwe limayang'ana makamaka kuti mwana akule malo amene iyeyo ndi zonse zofunikira, akhoza kuzakhala mwana amene akhoza kuchita zimene iye ayenera kuchita mopanda kuphinjidwa ndi china chilichonse. Choncho ife ma project amene taperekawa, choyamba timayang'anira kuti anawo akule malo abwino, malo, madzi abwino, masukulu abwino, komanso azidya, asakhale ndi kunyentchera kwina kulikonse. Choncho sizimangothandizanso iye yekha, koma poti amakhala ndi owayang'anira, anthu onse amene amakhala dera limene lolo amathanso kupindula. Choncho ife ndife onyadira kuti titagwiritsa ntchito ndalama zathu kupanga ma project amene wawo, zafikiranso anthu okwanira 150,000 amene athandizike. Ntchito zomangamanga zomwe bungwe la World Vision Malawi lapereka ndi monga mijigo, zipinda zophunziriramo, sukulu za mmera mpoyamba, zipatala zing'onozing'ono, mwa zina. Anthu pafupifupi 150,000 m'maboma 16 a mdziko muno akuyembekezera kupindula kudzera mu ntchito zomangamangazi. Madalitso Mhango, MBC, Lilongwe. Komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona za chisamaliro cha anthu yati ionetsetsa kuti ndalama zomwe zimapita ku ntchito zokhudza mmera mpoyamba zikhale zochuluka, kamba kuti ntchitozi ndi zofunikira pothana ndi maukwati a ana mdziko muno. Wapampando wa komitiyi, a Serval Kafwafwa, alankhula izi pomwe komitiyi imakumana ndi akuluakulu ku unduna oona za chisamaliro cha anthu ndi ana. Pa nkhani ya momwe maukwati ana ikuyendera, Olive Phiri wadza ndi ripoti. Maukwati ana akuti ndi limodzi mwa mavuto akulu mdziko muno omwe akukhudza ufulu komanso mwayi wochita zinthu m'miyoyo ya atsikana. Malinga ndi ripoti lochokera ku unduna owona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana, anthu aulumali ndi chisamaliro cha anthu, atsikana 32 mwa 100 aliwonse omwe ali ndi zaka zapakati pa 20 kufikira 24 mdziko muno anakwatiwa asanafike zaka 18. Polankhula pomwe anakumana ndi komiti ya ku Nyumba ya Malamulo yoona za chisamaliro cha anthu, mkulu woona nkhani zokhudza ana ku unduna wa chisamaliro cha anthu, a Justin Hamera, wati chiwerengero cha maukwati a ana chasuntha kuchoka pa 52 mwa maukwati 100 aliwonse kufika pa 32, chiwerengero chomwe chikanali chokwera. A Hamera ati akugwira ntchito pofuna kuonetsetsa kuti chiwerengerochi chitsike kufika pa maukwati 20 pa 100 aliwonse pomafika mchaka cha 2030. Iwo anati vuto la maukwati a ana ndi lofunika mgwirizano kuti lithe, komanso kuwonjezera ndalama, pomwe pamafunika ndalama pafupifupi 14 biliyoni kwacha kuti zigwire ntchito yolimbana ndi mchitidwewu. Akufunika ndalama zochuluka ndithu. Malinga ndi ndondomeko imene inayikhazikitsa chaka cha 2024, ikufuna pafupifupi 14 billion yomwe iziperekedwa kuti nkhani ya maukwati wa ana itheretu. Nkhani imene ikufunika makamaka kalembera wa ana uja, kunena kuti mwana aliyense alembedwe ndithu, ncholinga choti akasanakwatiwe kapena ena akamawumiza kuti alowe mbanja, anthu aziona kuti kodi ali ndi usinkhu wake ndi otani. Ndoti zimene zathandiza kuti maukwati wa ana athe. Mawu ake, wapampando wa komiti yoona za chisamaliro cha anthu ku Nyumba ya Malamulo, a Savio Kafwafwa, anati chiwerengero cha maukwati ana mdziko muno ndi chokwerabe, pomwe mmodzi mwa atsikana atatu aliwonse akumakhudzidwa. Akafwafwa anati aonetsetsa kuti Nyumba ya Malamulo iziyika ndalama zokwanira ku ntchito zokhudza mmera mpoyamba. Iwo anati ndi ntchito za mmera mpoyamba zomwe zimathandizira kuchepetsa umphawi komanso kuti ana asasiye sukulu ndi kumakakwatiwa. Panopo boma linangoyika ndalama pafupi 1 billion, pamene kumafunika ndalama pafupi 16 billion kapena 14 billion kuti programu imeneyi idziyenda bwino, koma zimenezo sizikuyikidwa, zimene zikupangitsa kuti patsogolo pake ana aja tidzivutika nawo, chifukwa mtsikana akamabwereza bwereza ali ku primary, mapeto ake amangosiya sukulu, kenaka amakakwatira. Dziko la Malawi akuti ndi lachinayi kukhala ndi chiwerengero chokwera cha maukwati ana mu Africa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wadzudzula mchitidwe omwe anthu ena akuchita pokupha anzawo kamba kamphekesera zoti akusowetsa ziwalo zobisika za ena kuti ndi osavomerezeka. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, latsindika kufunika kwa chisankho chapadera pa chitukuko cha dziko lino. Ndipo bungwe la Beautify Malawi Trust lati liyamba kuthandizira pa ntchito yosamala chipatala cha Bwaila mu mzinda wa Lilongwe pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Takulandiraninso. Bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust lati tsopano latenga udindo osamala chipatala cha Bwaila mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo komanso umoyo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BEAM, Fane Kachale, ndiwo anena izi atayendera chipatalachi. Izi zadza patangodutsa miyezi 2 bungwe la BEAM litakhazikitsa ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito kuyambira chaka cha 2026 mpaka 2030. Mwayi Mtumodzi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pa ulendo wake posachedwa pakuyendera chipatala cha Bwaila, bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust lapeza kuti zipangizo zambiri za ntchito za ukhondo ndi zokutha, mabafa osambira ndi owonongeka, ndipo zimbudzi sizigwira ntchito. Izi zimapangitsa kuti odwala komanso oyang'anira odwala adzisamba pogwiritsa ntchito mabeseni komanso adzingodzithandizira malo omwe ndi osayenera pa chipatalachi. Kusoweka kwa ukhondoku kwayika pa chiopsezo anthu 3 million omwe amadalira chipatalachi. Polankhula pa izi, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la BEAM, Fane Kachale, ati ncholinga cha mayi wa dziko lino yemwe anayambitsa bungwe la BEAM, Professor Gertrude Mutharika, kuti zipatala zikhale malo ochiza matenda osati othandizira kuwafalitsa. Bwairayi tinabwera chifukwa choti ndi imodzi mwa zipatala zimene a Beautify Malawi Trust, a BEAM, Anakonda kuti agwire nacho kuti tithandizane pa ndondomeko imeneyi imene timati star rating. Amapatsidwa nyenyezi ngati akuchita bwino. Amayambira nyenyezi yoyamba kukafika nyenyezi 5. Ngati akuchita bwino, ndiye kuti afika pa nyenyezi 5. Chipatala cha Bwaila chimene tayendera, tidziwitsa kuti chikadali pa nyenyezi yoyamba, and atiyendesa kuti tione zina mwa zimene zikuwalepheresa kuti akafike pa nyenyezi ya namba 5, imene ikufunikira kuti ndiye kuti chilichonse chili bwino. Kusoweka zipangizo zogwirira nazo ntchito, monga zotayiramo zinyalala, zoti agwirise iwowo ntchito, komanso zina ngati zoti azitetezere akamagwira ntchito, komanso kuti odwala awo kunoko alandire chisamaliro chokwanira. Tinayendera monga ngati kuma kuzimbudzi komanso kumabafa kumene odwala athu amagwirisira ntchito. Tinakaona kuti mabafa sali bwino, ena sakugwira ntchito, anachita block, zinatsekeka zoti simukugwirisidwa ntchito ayi. Komanso mabafa muja, chifukwa chakutsekeka, ndiye kuti wodwala akamasamba asamba ali m'madzi. Ndiye monga mudziwa, ifeyo otiyang'anira eni aka Beautify Malawi ndi mayi wa fuko lino, Professor Gertrude Mutharika. Iwo khumbokhumbo lawo amafunitsitsa kuti anthu akhale aukhondo, malo amene akukhala akhale aukhondo, makamaka kuchipatala uku, kuti odwala akhale malo osamaliridwa, asatengenso matenda chifukwa choti kuchipatala sikuti kosamalika. Kumbali yake, wapampando wa komiti yoona za ukhondo pa chipatala cha Bwaila, Collins Moyo, wayamikira zomwe bungwe la BEAM lachita, ponena kuti zithandiza chipatala chopereka thandizo loyenera kwa odwala. Ifeyo tikuthokoza kwambiri kwa a First Lady, Madam Gertrude Mutharika, pa tiganizira ifeyo a Bwaila Hospital kuti tikhale amodzi mwa zipatala zomwe zingalandire chithandizo kuchokera ku Beautify Malawi. Chithandizo chochokera ku Beautify Malawi chitithandizira kwambiri pa chipatala pano. Monga ndafotokozerana kuti mabini, ifeyo monga achipatala timayenera tizipanga segregate zinyalala kuti izi za infectious, is not infectious, these are highly infectious waste. Chifukwa chakuchepekedwa kwa zimenezo, ndondomeko yokupanga zimenezo imativutirapo. Pali zogwira ntchito, zovala zimene zimatetezera anthu ogwira ntchito, pali maglavu, magumboots, ma face mask, zomwe timasowekera pa chipatala pano, kotero kuti kubwera kwa Beautify Malawi itithandizira ndithu kuti zinthu zimene kupezekawo zinthu zimenezo zithandiziranso kuti kusamalidwa ka malo athu komanso ukhondo umenenso obwera kuzalandira chipatala pa chipatala pano azidzathandizidwa moyenera. Kudzera mu ubalewu, bungwe la BEAM likonzanso malo omwe anawonongeka ndi kupereka thandizo mzipatalazi kuti zikweze ntchito zake za ukhondo. Chipatala cha Bwaila chakhala nawo pa mndandanda wa zipatala zomwe zili mu mgwirizano ndi bungwe la BEAM, monga chipatala cha paboma pa Balaka, chipatala cha paboma ku Rumphi, chipatala cha boma ku Thyolo ndi chipatala chaching'ono cha Mzuzu Urban. Chipatala cha Bwaila chimalandira anthu odwala kuchokera mzipatala zing'onozing'ono 86. Mwayi Mtumodzi, MBC, Lilongwe. Atsogoleri a madera osiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu ati apitiriza kutseka malo ogulitsira ndi kumwera mowa omwe akuyendetsedwa ndi achinyamata omwe sanakwanitse zaka 18 zakubadwa. Iwo ati achita izi atapeza kuti mchitidwewu ukuyambitsa makhalidwe oyendayenda, upandu ndi kusaganiza bwino kwa achinyamata amene akukhudzidwa ndi mchitidwewu. Kansala wa wadi ya Zolozolo West, a Hewett Mkandawire, ati kutseka malowa kuthandiza kuteteza tsogolo la achinyamata kuti adzakhale nzika zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Simeon Msisya walemba ripoti lomwe akuwerenga Miklina Chirwa. Malinga ndi malamulo a dziko lino, achinyamata omwe sanakwanitse zaka 18 zakubadwa saloledwa kugulitsa kapena kumwa mowa. Mmodzi mwa atsogoleri aku Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu, a Edward Tembo, ati mchitidwewu kulimbikitsa makhalidwe oyendayenda, aupandu komanso kusaganiza bwino pakati pa achinyamata, zomwe zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo chotenga matenda opatsirana pogonana. Mashebini anthu aja amatsegula chimbulimbuli mosazindikira kuti tikutsegula ichi chitithandiza chani, mwina mwake anzathu amene akubwera muno chathandiza chani. Kansala wa Zolozolo West, a Hewett Wiseman Mkandawire, ati kutseka mashabiniwa kuthandiza kuti miyoyo ya achinyamata ndi tsogolo lawo zikhale zabwino. Ngati kansala tagwirizana ndi ma block leaders ndi police community. Komanso tinaitaniraponso apolisi, tinaitaniraponso anzathu aku St John of God, a DYO, cholinga kuna kuti chithese mchitidwe umenewu. Ana ambiri akumapezeka kuti akumasiya sukulu chifukwa cha mashabini. Amayi ena okhudzidwa ku Zolozolo ati mwana wawo sakuganiza bwino chifukwa cha mowa. Ndi mwana wanga mnyamata wa 1999 amene ndimadalira kuti panopa zindithandiza, koma mwachisoni zinapangidwa kuti inali 2021 anazapezeka atawapanga zinthu zosayenera. Dokotala wa chipatala cha St John of God amene ndi katswiri pakaganizidwe kangwiro, Dr Charles Masulani, wati achinyamata amakhala pa chiopsezo chachikulu kusiyana ndi achikulire akamamwa mowa ndi kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Tinganene kuti anthu amene amavutika kwambiri chili chimodzimodzi matenda onse aliwonse tingatchule pano, amene amakhudzidwa kwambiri ndi ana achichepere chifukwa choti matupi awo amakhala kuti asanakhwime. So munapapo inu anthu akunena kuti ana achichepere azichepetsa mchitidwe wogonana chifukwa choti matupi awo sanakhwime, akuopa kuti zikavuta kulemba odi. Chimodzimodzinso mowa ndi chamba. Mneneri wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu, Macdonald Gondwe, anati kukhala ndi malo ogulitsa mowa kumafunika kulembetsa ku khonsolo ya mzindawu malinga ndi malamulo. Ife ngati khanso timatsatira malamulo tikamayendetsa ntchito zathu. Timalimbikitsa mabizinesi, ntchito za malonda, komabe timalimbikitsa kuti munthu akamachita malonda azichita malonda pa Chingerezi timati responsibly, azichita malonda motsatira malamulo, ndondomeko, ndi cholinga choti chisakhale chipsinjo kwa anthu ena. Kuti dziko lino lidzathe kukwaniritsa masomphenya ake a Malawi 2063, pakufunika achinyamata athanzi ndi olimbikira maphunziro komanso kugwira ntchito. Komiti yatsopano yoyendetsa masewero a pool mchigawo chakumwera yayamba kuyendera matimu onse a mchigawochi pofuna kuwapatsa malamulo omwe adzigwiritsa ntchito posewera masewerowa. Wapampando wa komitiyi, Rodrick Mindres, wati akupanga izi pofuna kuwakonzekeretsa matimuwa pomwe akukonza zoyambitsa mpikisano watsopano. Tabweretsera zinthu zina ngati malamulo kuti awakhale ndi malamulo amene timagwiritsa ntchito a black ball, azitha kusatira malamulo posewera pool ndi kuthandizana ndi iwowonso plus maplayer ena, zinthu ziwiri zitatu, kuti maplayer awonso athinso zozina kuti achitenge ichichi ngati sport, osati chinthu chimene chimangokhala m'mabala yayi. Ku Southern Region kutiyendera timu ina iliyonse, tili ndi list yathu imene tili nayo and tikwaniritsa chifukwa chona kutinso tikusankha maplayer amene titha kugwira nawo ntchito ku Southern Region kuno, kuti titha kumayenda nawo kupita nawo kunja. So apapa nkhani ndiyo kuti tiyendera timu ina iliyonse imene ili ku Southern Region kuno. Panalibepo competition ina iliyonse and ife takonza kuti tikhala ndi ma tournament plus tikhalanso ndi league imene titakhale nayo ku Southern Region kuno, imene ndimene itathandizenso kuti tikhale ndi maplayer odalirika ku Southern Region. Tikatere tamaliza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanapite nayinso mitu yake. President Mutharika wadzudzula mchitidwe omwe anthu ena akuchita pokupha anzawo kamba kamphekesera zoti akusowetsa ziwalo zobisika za ena kuti ndi osavomerezeka. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, latsindika kufunika kwa chisankho chapadera pa chitukuko cha dziko lino, ndipo bungwe la Beautify Malawi Trust lati liyamba kuthandizira pa ntchito yosamala chipatala cha Bwaila mu mzinda wa Lilongwe pofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Secret Noah. Mawa wabwino. Sabata ino mu programu ya Woman Talk. Kodi ndi bwino kuti sukulu za mdziko muno zizikhala ndi bungwe pa sukulupo la zakulera? Ndiye kuti anawa tikuatuma kuti pamene mwapita ku sukuluku